Corona, sèngko' ta' bisa nyalè ka kakè. Kakè èkoca' bahaya, tapè kakè bânnya' manfaat. Pas dâ' remma sèngko' sè nyala'aghina kakè, Corona. Corona, malaè kakè dâ' orèng-orèng binè' kodhu ngangghuy cadar. Corona, malaè kakè jhâ' mon asèp, abâto', adherrep, oway, kodhu totop èsèngnga. Corona, sabâb kakè rèng lakè' binè' bânnya' ta' asalaman, ta' asalappel, ta' patang seddhing bânnè mahan. Corona, sabâb kakè bânnya' orèng-orèng sè ta' na-pernah neng romana, molè ka romana apolong bi' kaluwargana. Corona, sabâb kakè bânnya' kantor, bank, pasar, bân tempat-tempat kasar laènna ètotop, sopajâ andi' bâkto istirahat apolong bi' kaluwargana, bân sopajâ tao jhâ' rejekkè rèya ta' salalu aghâmpang bi' kasar. Corona, sabâb kakè bânnya' hotel, geddhong, mall, bân tempat-tempat rekreasi na-pernah napso ta' padu. Corona, sabâb kakè diskotik, bir, karaoke, judi, bân tempat-tempat maksiat laènna sakonè' sè entar. Maka dâri jiyâ, otomatis hasil-hasil riba sajân ngorang. Hasil-hasil arta haram ollè ngorang. Transaksi akad-akad bhâtal ollè ngorang. Angka-angka kajahadhân ngorang. Angka kazaliman ngorang. Sabâb kakè, Corona. Corona, sanajjhân masjid-masjid bân tempat ibadah, majlis dzikir, majlis ilmu, bân tempat-tempat kabhâghusân laènna bânnya' ètotop. Tapè sabâb jiyâ, orèng-orèng awam tao jhâ' abâli dâ' Ghustè Allah arèya ta' salalu aghântong ka tempat-tempat molja. Corona, sabâb kakè orèng-orèng mellèng sè ta' toman ka masjid, bellis kèya ngatèla' masjid ètotop, berarti ghi' andi' temburuwân ka aghâma neng atèna. Corona, sabâb kakè orèng-orèng awam sè budhu bisa andi' èlmo. Karana ta' setuju ka fatwana ulama sè notop tempat-tempat kabhâghusân. Corona, dârina tako' ka kakè, bânnya' orèng-orèng sè bhâghus sajân atamba apo'an. Corona, ghârâ-ghârâ tako' ècapo' kakè, bânnya' orèng-orèng sè rajâ dhusa pas atobhât. Corona, sabâb kakè roma-roma sè biyasa ta' èssè'è ibâdâ, pas èssè'è bi' du'a bân dzikir. Corona, sabâb kakè orèng-orèng sè cerrè' dhâddhi lambâ', sopajâ dhâddhi tola' bâla'. Corona, sabâb kakè dokter-dokter, dhukon-dhukon, pamarènta sadhunnya, sanajjhân la ngabbhiyâghi panemmona, tapè pagghun kawalahan sè ngadhebbhi kakè. Ma'lè tao jhâ' panyakèt rèya bâdâ Pangèran, sopajâ abâli kabbhi dâ' Ghustè. Corona, kakè èkoca' berasal dâri buru, olar, patè', bân samacemma. Tapè kakè ghân bisa maambu orèng sè ngakana hèwan-hèwan haram sè matta, kakè la cokop bhâghus. Corona, kakè èkoca' kalowar dâri kasala'anna orèng sè makocor sala sèttong sanjhâta. Tapè kakè ghân bisa makasta ka orèng sè bersangkutan, maka kakè la cokop dhâddhi nasèhat. Corona, kakè èkoca' virus ghâbâyna orèng. Tapè ghân kakè bisa matako' ka orèng sè bersangkutan, kakè la cokop moljâna. Corona, kakè kasanggupan, kakè la cokop aghâma. Karana naghârâ kakè corona, naghârâ sakowat Cèna bisa ta' berkutik. Ra-ghârâ kakè corona, naghârâ sè rajâ Amerika bisa ngèpèk. Ra-ghârâ kakè corona, naghârâ sadhunnya bisa stres. Corona, kakè ta' nèmpang, karana sabâb kakè manossa tao jhâ' abâ'na manossa apes. Karana sabâb kakè manossa tao jhâ' andi' Pangèran sè kobâsa. Sanajjhân kakè ta' saganas berita, tapè kakè ghân bisa maènga' dâ' Pangèranna. Kakè jiyâ la cokop èkoca' maghempar alam dhunnya. Moghâ-moghâ masalamet Allah dâ' kaulâ sadhâjâ dâri virus corona sè maghempar.